kuuma Imenti baugite bari nyuma ya Mithika Linturi kuyukia utongeria bwa Meru ya ngavana kithuranone twitite. Bakiaria na kanyua kamwe, atongeria baa baria baumite ntere mwanya cia Imenti baugite baria bangi bakonda utongeria bwa ngavana Meru barona kanya ka kwonania ngugi yoo, na nende ni kaita kangi ka kwa Linturi kanya kinya we atungate ya ngavana wa kaunti ya Meru. Mutugi Kare aina riboti ii. Baba ni atongeria ba gikundi kia Imenti Caucus baumite kona cionthe cia miriga ya Imenti, na no kabo bakwijite gutumiria bakagwata mbaru Mithika Linturi kurwira giti kia ungavana mwankene jwa 2027, arungami na kiama kia DCP. As a Imenti Caucus group, twetikanirie unanimously tumuunge mukono nikenda tucenjie leadership. Twareta biama bietu aa, twona bitina engine. Kwi kimwe kiathiririe maguru nithi, kingi kiakui gitegerete nithi, inya kiagitite kugwa. So antu betu, na tutigeni kuruma Mithika tukiuga anga i muntu utina mathugania anga agwita gwikia ngugi kungi. Ikaba muntu ugwita gwikia ngugi kungi, indi ukumba utucwira. Nkuruki e muntu wetu urio, ariuma ara agetwo twaibica. Kama, kama antu betu, Aimenti wenzangu, ibugwitikiria kama, kama, batwi ta antu ba Meru, twikia kiama kigwita gikareta kura ithatu nja? Kwi ungi? To Mithika? Ni atongeria bara baugite kiri arwiri giti ki bonthe ni bagikaririte na uria aki ataikarira bamumakira ni Mithika Linturi, bakiuga nandi ni kagita kawe ka kugikarira kenda bakona na uriti ngugi bwawe. Mithika, captain, tutira mutesti. Tumenya kethira i, nombe nkuruki, lakini kuringana na track record ari CS, Cabinet Secretary for Agriculture, ari MP, itukuririkana policies iria akurukitie parliament, itugwitikia na twina imani he will transform Meru County. Twina wirigiro agatethia, nontu ugategera inya ki utongeria bwawe buria bwithiritwe burio na atethetie, in fact, across the country. Kwou tutiumba kugia shaka no. Itukuuga, Mithika ena maono ja youth. Tutwete ground irari kumurombera kura, na itugwitikia jagatutethia. Muthiene atongeria baa ni baregene na miario ya siasa ya kugaukania kirima. Antu bangi tukwona bethiuruka TV-ne bagwetie power saw, bokitie power saw iguru, ikirima bagwatura. Antu betu amburieni, batu twatura kirima, tugeta u? Kirima ti kimwe. Batu bukamaka, itugurite simiti ekung'ana. Ou bugiaturite mwanka, ou bugiaturite, itwijite ya simiti gugicokera. Na antu betu, antu amwe batige kuja betwairagia, iteni burombe kura reserve cienu. Muntu atwire siasene ikukampina, indi utikiena kio ikuga agatura kirima. Wature, imbi ugatura? Twina ungi ukuma mbere a? Mbere ina antu babaingi bakuringa kura i 200. Twina Tharaka ina antu 200. I Meru bugwetera ijo bwaturia kirima, mujipange mkiwa nyinyi wenyewe. Na batwi antu ba United Opposition, twi support Mithika kana timu ya Mithika. Turiuga bwagiatura, simiti itio? Simiti itio? Twakithinga. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nka.